Nyob zoo ib tsoom cov me tub ntxhais hluas uas tsim txiaj mloog lus yuav niam yuav txiv hais, qhov no hais rau cov mloog lus lawm. Yus yuav yuav poj niam mas kuv qhia nej na, nej txhob mus xaiv tus poj niam tus hluas nkauj ko, tus no muab hais lo lus pees hais lus txaj muag, tus lub paum loj loj. Nej mus xaiv tus lub paum loj loj mas tu siab pab tsis tau nej los me ntxawg los cov me nyuam los. Cov paum loj loj ko mas paum xyob txhiaj tiag tiag. Tau noj nej yuav cov ko mas tsis zoo. Tau lub paum xwb mas tsis tau qhov noj na. Paum loj yog paum tub nkeeg ua noj ua haus, paum tsis xav khwv. Tus ko yog khwv khwv nquag nquag lawm no mas tus txiv tuag sai, tus txiv ua neej nyob tsis ntev mas tseg. Tham qhia rau cov tub mas li ntawd, ho cov ntxhais ho qhia cov ntxhais. Nej yeej tham cov nej me nyuam laib uas tub uas tsim txiaj ko, tab sis mas nej txhob yuav cov niag qau loj loj, qau loj qau ntev, koj mus tau niag qau xwb, tsis tau noj. Qhia rau nej, kuv qhia qhov lus dev rau nej hnub, tsis qhia nej yuav tsis nkag siab, qhia kom nej thiaj paub nej lub neej thiaj zoo. Nej yeej mus yuav cov qau me, qau luv, cov no mas yog qau ua noj ua haus, qau muaj hmoo, muaj nyiaj muaj txiag, luag nuj yuav tsim txiaj. Ho tus twg qau loj loj mas qau ruam xwb, tus ko mas qau ruam. Nej tias dag nej mus saib mas cov niag ruam qau loj loj daim viam, ruam paub ua dab tsi. Qhia nej cov ntxhais thiab cov tub, cov qau loj ko mus yuav cov niag pim loj mus. Cov pim loj mus yuav cov qau loj mus, kom tau cov niag ntse ho muaj cov ntse kiag xwb es cov ruam ho hwm cov ntse mus xwb. Ho sij loj phim me me phim loj rau ko mas ua koj ua tau me nyuam mas yuav sib cav sib ceg yuav sib ua plaub, tsis muaj chaw rau. Kuv ntsia nej cov ntxhais mloog zoo na thiab cov tub na, kuv yog tus laus kuv qhia nej na. Tsis yog dag li, cov pim loj pim xyob txhiaj, cov qau loj qau xyob txhiaj, pim loj pim ruam, qau loj qau ruam, muaj qab hau tau lub piv xwb, tau tus qau xwb. Cov pim me thiaj yog neeg ntse, cov qau me thiaj yog neeg ntse, tej niag qau loj no qau ruam xwb. Txhob npav mus xaiv xuas tej lub niag loj loj nruj nreem, mus xuas tej lub me me, nkawm cuag rau kauv tej lub ko mas thiaj yog pim ua noj ua haus thiab pim nquag pim muaj hmoo na. Piav nej cov tub cov ntxhais, piav tsawg tsawg, tsis piav ntau, piav tsawg tsawg nej xwb. Noj qab nyob zoo nej cov tub cov ntxhais, tsis nyiam tsis nyiam pab txhawb na. Qhia nej, qhov no mas qhia tiag tiag, tsis hais paj lug li os, piav kiag lub ntsiab rau nej kom nej nkag siab li. Mas nej tsis txawj ntsia ntsej muag, nej tsis txawj saib kab teg, tsis txawj saib ub saib no ne. Mas qhia li no nej thiaj xaiv tau, mas yuav xuas lub piv thiab xuas tus qau ua ntej xwb nej cov hluas nyiam. Nej tsis xaiv qhov ua noj mas nej yuav xaiv cov no mas nws thiaj muaj hmoo thiaj tau noj tau haus. Noj qab nyob zoo pab txhawb nqa kuv.